Дойдубутугар бу күннэргэ норуоттар сомоҕоһууларын сылын саҕалаатылар. Официальный старты бүтүн Россиятааҕы марафоҥҥа президент Владимир Путин биэрдэ. Тэрээһиҥҥэ дойду 69 регионуттан 2900 киһи кыттыыны ылла. Марафоҥҥа Саха сириттэн араас омук ыччата кыттыыны ылла. Маны тэҥэ офтальмология балыыһатын главнай бырааһа Иван Луцкан уонна ыччат дьыалатыгар миниистир Петр Шамаев кытыннылар. Бэлиэтээн эттэххэ, Россияҕа барыта 194 араас омук түбүрүннээн олорор. Быйылгы сылга араас хабааннаах тэрээһиннэри былаанныыллар. Ол курдук норуоттар культураларын фестивалларын, быыстапкаларын тэҥэ араас наука, общество кыттыылаах форумнар буолуохтара. Итиэннэ төрүт омуктар тылларын, үгэстэрин чөл хаалларыга үгүс үлэ барыаҕа. Эһиги нэдиэлэ сүрүн түгэннэрин түмэр күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Студияҕа Александра Хлопкова үлэлиибин. Үтүө күннэн. Маҥнай биэрибит сүрүн түгэннэрин болҕойуҥ. Украина уонна Россия Абу-Дабига кэпсэтиилэрин түмүгэ балаһыанньа хайа диэки иэҕиэн сөбүй? Бырабыыталыстыба отчуота үс улууска түмүктэннэ. Горнайдар тугу туруорсубуттарын сырдатыахпыт. Үүт харчытын олунньу 19 күнүгэр диэри ыытары Айсен Николаев сорудахтаата. Бу салааны тус хонтуруолга ыларын эттэ. Сылгы кыстыгын туһунан сиһилии Уус Алдантан сюжеты көрүҥ. Мииринэй оройуонун таас үрэҕин олоҕун-хамнаһын, ситиһиилэрин болҕойуҥ. Нам улууһугар 25 үрэҕирии тэрилтэтэ грант сүүйэн олорор. Граҥҥа тиксибит Ромашка уһуйаан үлэтин билсиҥ. Бу нэдиэлэттэн Саха Республикатын ситэрилээх былааһын отчуота саҕаланна. Бу күҥҥэ Горнай, Үөһээ Халыма уонна Муома улуустарыгар отчуот номнуо түмүктэннэ. Улуустарга хас биирдии нэһилиэктэргэ правительство председателэ Кирилл Бычков, бастакы солбуйааччылар Дмитрий Садовников, Дьулустан Борисов, солбуйааччылар Ольга Балабкина, Сергей Местников, Анатолий Семенов уонна Георгий Степанов салалтатынан рабочай бөлөхтөр үлэлиэхтэрэ. Бырабыыталыстыба отчуота кулун тутар саҥата түмүктэниэҕэ. Үгэс курдук правительство чилиэннэрэ хас биирдии муниципальнай тэриллиигэ тиийэн нэһилиэнньэни долгутар боппуруостарга сирэй көрсөн кэпсэтэллэр. Долгутар ыйытыктарга быһаччы эппиэти биэрэллэр. Итиэннэ социальнай объектарга сылдьан үлэни-хамнаһы кытары миэстэтигэр билсэллэр. Манна даҕатан эттэххэ, былырыыҥҥы отчуот кэмигэр барыта 28 тыһыынчаттан тахса киһи кыттыыны ылбыт. Отчуот 428 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа ыытыллыбыт. Ол курдук Горнай улууһугар бырабыыталыстыба отчуота түмүктэннэ, нэһилиэнньэни кытта көрсүһүүгэ элбэх киһи көхтөөхтүк кытынна. Отчуокка дьон-сэргэ бырабыыталыстыба чилиэннэригэр долгуйар ыйытыктарын биэрэн, этии киллэрэн толору хоруйуллулар. Хас биирдии вопрос протоколга тиһилиннэ. Улууска отчуот сүрүн түгэннэрин сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Бастакы күн Алта нэһилиэгинэн үс бөлөх үлэлээтэ. Култуура уонна духовнай сайдыы миниистирэ Афанасий Ноев салайар бөлөҕө Атамай Октябрьскай нэһилиэктэргэ, инновация миниистирин солбуйааччыта Николай Потапов салайааччылаах бөлөх Малтааны, Маҥаны нэһилиэктэригэр үлэлээтилэр. Үөрэх уонна наука миниистирин бастакы солбуйааччыта Ньургун Павлов салайааччылаах отчуоттуур бөлөх Одуну, Солоҕон нэһилиэктэр дьонун-сэргэтин кытта көрүстэ. Бу көрсүһүү түмүгүнэн биһи бэйэбитигэр оттон сыллааҕы былаан курдук ылыныахтаахпыт. Бу этиллибит этиилэр таах мээнэ хаалбакка боротокуолга барыта тиһиллэн үлэҕэ киириэхтээхтэр. Одун нэһилиэгэр дьон-сэргэ ааспыт сылга бырабыыталыстыба отчуотугар протоколга киирбит боппуруостан төһө олоххо киирбитин интэриэһиргээн ыйыттылар. Ону тэҥэ тыа хаһаайыстыбатын тула ыйытыыларга тохтоотулар. Саҥа элбэх хайысхалаах спортивнай комплекс тутуутун боппуруоһун көтөхтүлэр, СВО кыттыылааҕын дьиэ кэргэттэрэ буолалларын туоһулуур дастабырыанньа наадалааҕын эттилэр. Ону тэҥэ 2026 сылга Горнай улууһугар туох тутуу үлэтэ ыытыллыахтааҕын, микрополис бырайыагын сыана үрдээһинин, оҕо пособиетын, соцконтракт боппуруостарын чуолкайдаан ыйыттылар. Билигин дьэ ыччат төрөөбөт буолла дииллэр. Билиҥҥи ыччат уже туохха комфорка үөрэнэн, биһиэхэ буоллаҕына быйыл быйыл да буолуо да почти өрүү турар бу ЖКХ-быт боппуруоһа тыын боппуруоспут нэһилиэккэ. Нэһилиэк эбиэһэнчэ бырыһыана билигин отоплениеҕа холбонон олорор. Онтон туран быйылгы кыһыммытыгар саамай тохсунньу саҕана таас чохпутун экономиялыыбыт диэн ааттаан олох тымныы үгэнигэр Биһи дьиэбит иһигэр бэргэһэлээх ырыттыбыт. Онтон сыылла сылдьар оҕолор сиргэ хайдах буолбут, хайдах сылдьаллара буолуой? Бу туһу бу эмиэ биир ыарахан боппуруос. Иккис күн отчуоттуур көрсүһүүлэр Мытаахха, Кировскайга уонна Бэрдьигэстээххэ салҕаннылар. Кировскай уонна Бэрдьигэстээх бөлөҕүн Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччы Ольга Балабкина сүрүннээтэ. Отчуоттарга үгүс киһи кыттан долгутар боппуруостарын биэрдилэр, этиилэрин киллэрдилэр. Туох эмит льгота баар дуу диэн ыйытаары кэллим. Икки убайдарбыт диэн инбэлииттэр уонна туох эмит көмө баара дуу, суоҕа дуу диэн уонна бэйэм эмиэ инбэлииппин икки биир оҕом эмиэ инбэлиит уонна туох эмит көмө баара буолуо дуу, суоҕа дуу диэн эмиэ. Санаабар өйдөбүл киирбит курдук буолла. Онтон көмө баар буолуо дуу диэммин эрэнэ саныыбын. Балыыһабытыгар быраас суоҕа. Бу үс сыл буолла хаҥа тутуллубута, ол онно быраас суоҕа. Онно тоһоҕолоон туруорустубут уонна этэргэ дылы ыраах нэһилиэк буолан билигин республика үрдүнэн сүрдээх ыарахан бириэмэ, бесплатнай холобур сахарнай диабеттаах дьоҥҥо эмтиэ кэлбэт, тем более ыраах олорор дьоннорго хайдах даҕаны киллэрис ылбаттар, этэргэ дылы эрдэ бүтэн хаалар буолла дии. Ону именно распределениеҕа именно труднодоступностарын учуоттуур гына хайаатыбыт. Бу кэнники сылларга Бэрдьигэстээхпитигэр улахан тутуу бөҕөтө ыытылынна, спорт комплекс арааһа тутулунна, сэттэ саҥа бу хаарбах дьиэттэн көһөрүллүбүт дьиэлэр үлэҕэ киирдилэр. Ону тэҥэ ити саҥа дьыссааттар да баар буоллулар. Ол иһин биһиги бу Бэрдьигэстээх нэһилиэнньэтэ сынньанар, куруутун сылдьар бу сынньалаҥмыт киинэ олус эргэрдэ диибит. Ол иһин бу бырабыыталыстыба уровенигар диэххэ да нууччалыы бу саҥа сынньалаҥ киинэ тутуллара эбитэ буоллар, бу боппуруос быһаарыллара эбитэ буоллар диэн олус баҕарабыт. Да? Вот мы сегодня, когда мы Тахе разговаривали, я говорила сразу, коллеги, ну, например, не имеет смысла ставить в отчет, ну, как бы, вопрос такой, как введение региональной доплаты к пенсии. Да, несправедливо, что она, значит, сегодня не соответствует, но давайте не будем ее сегодня ставить, чтобы на следующий год не краснеть. Ну, то есть они должны быть реальные. И, в принципе, вот мое сотрудничество и отчеты вместе с Афанасием Ивановичем Новым в Горном Улусе говорят о том, что практически всегда достигаем какого-то консенсуса. Икки күннээх отчуоттар түмүктэринэн улуус олохтоохторун үгүс өттө республика үрдүкү салалтата дойду үрдүнэн балаһыанньа уустук кэмнэригэр үлэни-хамнаһы сүрүннээн сөптөөхтүк аттаран ыыталларын бигэргэттилэр. Күнтэн күҥҥэ анаан Рассеяна Сивцева, Михаил Мордовской Михута, Горнай. Олунньу маҥнайгы күнүттэн Саха сиригэр социальнай төлөбүрдэр уонна ийэ хапытаалын суумата уларыйда. Ол курдук индексация 5 сылай 6 дэһээтэй бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Онон ийэ хапытаала бастакы оҕоҕо 728 921 солкуобай тоҕуһун харчы буолла. Иккис оҕоҕо төлөбүр 936 243 солкуобай 17 харчы буолла. Балтараатыгар диэри саастаах оҕолоох үлэлээбэт төрөппүттэр ый аайы ылар төлөбүрдэрэ 28 400 солкуобайга тэҥнэстэ. Доруобуйатыгар хааччахтаах эбэтэр аҕыһыттан улахан саастаах оҕону иитэ ылбыттар 217 тыһыынча үс мөһөөх 14 солкуобай бэйэн аҕыс харчыны биир кэмнээх төлөбүр быһыытынан ылыахтара. Бу бачча харчыга бииргэ төрөөбүттэри ыйта ыллахха эмиэ эбии көрүллэр. Ыйдааҕы харчынан төлөбүрү ЕДВ-ны көмө быһыытынан доруобуйаларынан хааччахтаах дьон итиэннэ байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ, Аҕа дойду сэриитин бэтэрээннэрэ уонна да атын федеральнай чэпчэтиинэн туһанааччылар ылаллар. Маны тэҥэ үлэлии сылдьан эчэйбит дьон 163 тыһыынчаҕа диэри биир кэмнээх төлөбүрү ылыахтарын сөп. Онтон эмтэнэр кэмнэригэр больничнайдарын кээмэйэ 503 тыһыынчаны куоһара суохтаах. Арассыыйа бырабыыталыстыбата үлэ биэрээччилэри идэлээх холбоһуктары кытары үөрэҕирии эйгэтин үлэһиттэрин акылаатын кээмэйин хамнас уопсай сууматын 70 бырыһыанын диэри олохтуурга итиэннэ бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар Арассыыйа олохтоохторун дохуоттарын өлүүтүн хаттаан көрөргө этии киллэрдэ. Докумуоҥҥа сурулларынан, үлэ төлөбүрүн тыырыыга үбү үлэһит акылаатын кээмэйэ 70 бырыһыаҥҥа тэҥнэһиэхтээх. Көмө харчы сууммата үрдээтэ даҕаны, этэргэ диэри сыана эмиэ үрдүүр. Ол курдук бу күннэргэ Дьокуускайдааҕы килиэп комбината продукциятын сыанатын түөртэн сэттэ бырыһыаҥҥа диэри ыаратта. Компания коммунальнай төлөбүр уонна килиэп оҥоһуллар бородуукталара ыараабытынан бу сыананы үрдэттибит диэн иһитиннэрэр. Маныаха антимонопольнай сулууспа килиэп сыаната үрдээбитигэр тустаах бэрэбиэркэни ыытыахпыт диэтэ. Маннык сорудах федеральнай аппараттан кэлбитэ билиннэ. Биэдэмистибэ 2025 сылга килиэби оҥорон таһаарыы көрдөрүүтүн уонна батарыы тиһигин бэрэбиэркэлиэҕэ. Туох эрэ кэһии баар түгэнигэр сулууспа сөптөөх миэрэни ылыаҕа диэн иһитиннэрэр. Евросоюз Россияттан атыыга тахсар Алтаҥҥа, Платинаҕа, Иридийга уонна Родийга хааччаҕы киллэрээри тииһэр. Саҥа санкцияны киллэрдэхтэринэ Норникель хампаанньа түбэһиэн сөп. Стратегическай сырье диэнэр саппаастан аккаастаннахтарына электроника, медицина, химия промышленноһа, ядернай энергетика уонна көтөр ааллары тутуу сыаната Европаҕа үрдүөн сөп. Ол эрэн бу сырьеттан бүтүннүү аккаастанар табыллыбат. Маннык саппаас биһиги эрэ дойдубутугар баар. Уонна алтаны иридийи атын эттигинэн солбуйар билиҥҥитэ кыаллыбат. Онон били этэргэ дылы үһүс дойдунан эргитэн син биир Россия сырьетун ыллахтарына бэйэлэрэ кэһиэхтэрэ. Ахсынньы ыйтан иридий сыаната 30 бырыһыан, алтан 4,5 бырыһыан үрдээн турар. Олунньу 5 күнүгэр Россия уонна Америка икки ардыларынааҕы кимэн киирии сэбилэниилээх күүстэрин сөбүлэҥин болдьоҕо бүттэ. Маны ким да уһаппата. Уонунан сыллар тухары бу сөбүлэҥ баар буолан биһиги да дойдубут Америка да ядернай күүстэрин арсеналын салайар, бэрээдэктиир кыахтаах этибит. Бүтэһик сөбүлэҥи 2010 сыллаахха баттаабыттара уонна 2021 сыллаахха 5 сылга уһаппыттара. Бу сөбүлэҥ болдьоҕо бүтэн эрэрин Москва санатан турар. Онтон Трамп урукку докумуоннааҕар өссө үчүгэй баттыахпыт диэн эрэммитэ уонна манна эбии өссө дойдуну киллэрэр санаалааҕын суруналыыстарга эппитэ. Биллэн турар, манна кини Кытайы киллэрээри тииһэр. Онтон Кытай бу сөбүлэҥҥэ кыттыһар туһунан санаабат даҕаны. Россия уонна Украина көрсүһүүлэрэ Абу-Дабига айдаана сөҕүмэр иһитиннэриитэ суох буолла. Көрсүһүү үс өрүттээх диэн ааҕыллар, тоҕо диэтэр иирсээҥҥэ сылдьар дойдулары сэргэ кэпсэтиһиигэ Америка холбоһуктаах штаттарын бэрэстэбиитиллэрэ кыттыыны ыллылар. Россия үгэс курдук кэпсэтии түмүгүн таһаарбат, ол эрэн Европа уонна Британия мэһэйдэһэ сатыырын бэлиэтиир. Америкалар кэпсэтии ыллыктаах диэн сыаналаатылар. Стивен Уитков диэн Америка Холбоһуктаах Штаттарын президенин анал бэрэстэбиитэлэ Өрүттэр уоту тохтотуу туһунан кэпсэттилэр диэн иһитиннэрдэ. Итиэннэ икки өттүттэн 157-лии билиэннэйи атастаһыыны сөбүлэстилэр. Кэпсэтии кэмигэр Зеленскэй Киевкэ олорон саҥата суох хаалбата, саҥа сирдэри билиммэппин диэн иһитиннэрдэ. Онтон үрдүкү Радалара Украина сэрии кэмигэр президент быыбарын ыыппат диэн эттэ. Бу тиэмэни сиһили кэпсэтээри студиябытыгар Российскай Федерация үтүлээх суруналыыһын, политиканы ырытааччы Владимир Степанов ыҥырдыбыт. Владимир Николаевич, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Оттон дьэ өр кэм күүппүт кэпсэтии буолан ааста. Ол гынан баран Россия билиҥҥитэ туох да диэн эппиэттии илик, онтон Америкалар кэпсэтии үчүгэй ис хоһоонноох буолла дииллэр. Эн бэйэҥ хайдах сыаналаатыҥ? Бастаан ити хронологиятын көрөр буоллахха, Путин Анкоричка диэн Трамптын көрсүбүтүн кэнниттэн маннык кыһыл доросканан хаамсан сүбэ кэпсэтии тахсыбытын кэнниттэн билигин ити үрүҥ дьиэҕэ Путин Трамптын турар хаартыскатын анаан-минээн ыйаабыт турараллар һэ. Ити аан дойду маннык бэлиэ биэрээһин курдук буолар буоллаа дии. Бу ким Россияны кытта бииргэ үлэлэһиэххэ наада. Наһаа оннук били туора көрөн куһаҕан дьоннор курдук көрөр билэмиэт табыллыбат диэн курдук өйдөбүлү биэрэр буоллаа дии. Дьэ итинтэн ыла маннык кыра-кыратык били быт хаамыытын курдук хаста даҕаны көрүстүлэр, кэпсэттилэр. Һэп. Ол гынан маннык көрдөххө икки ити ким Россия уонна Эмиэрикэ бэрэстэбиитэллэрэ Украина уонна Россия бэрэстэбиитэллэрэ көрсөн кэпсэтэллэр. Һэп. Ол кэпсэппиттэрин кэнниттэн буоллаҕына ити ким Зеленскэй Евросоюз диэки көрөр, НАТО диэки көрөр. Ол кэнтэн маннык атахтыыр этиилэр киирэн иһэллэр. Ээ. Бу бүтэһик холобура бу билиҥҥи кэпсэтии иннинэ туох диэн буолбутай? Бу Россия уонна Украина дуогар түһэристилэр даҕаны били туох Украина иһирин көмүскүү, тыыттарбат гына НАТО сэриилэрин киллэрэбит дииллэр, һэп киирэбит дииллэр. Ол аата били хара маҥнайта кэпсэтии быһыытынан бу Украинаны били сэрии хэбэ суох дойду оҥороону хотон таһаараллар уонна биһиги сүрүн биир ирдэбилбит НАТО-ҕа киириэ суохтаах диэн. Һэп НАТО Халлаата баар буоллаата били ханнык даҕаны дуогар бата туолбат диэн. Ити Зеленскэйдээх бэлэрити оҥоруулара. Бу билигин бүтэһик буолла дии. Ити Абу Дабига буолбут кэпсэтиилэр. Ол хаҕаланааттарын кытта ким Зеленскэй майдаамаҕын тоҕо тарта хэп туох диэн. Бу ким Трамп уонна Путин кэпсэтэннэр бу кинилэр ити энергетическэй туох баар ити структуралар матын биһиэннэри ытыалааннар хэриэһэбин оҥостолорор буоллахтара дьэ ол иһин уоттарын иҥин батын умуллартаан кэбиһэр буоллахтара дьэ оннукка дьэ энергетическэй эйэлэһиини оҥоруохха диэн Трамп Путинныын кэпсэппиттэр. Ону буолана Зеленскэй бу бу биһиги кэпсэтии олоробут. Иккис үһүс чыгыла кэпсэтии бара турар. Оттон Путин албыннаата, биһигини эмиэ ытыалаата диэн. Хэп. Ити эмиэ хоруйан эмиэ хатыйа сатааһын буоллаа. Оттон онно ким Трамп үчүгэйдик чуолкайдык эппиэттээтэ. Биһиги Путины кытта өрөбүлтэн өрөбүлгэ дылы кэпсэппиппит диэн. Хэп. Онон буолана кини бэйэтин эппит тылын толордо. Онон кинини туохха да буруйдуур куобара хатаммат диэн. Америка оттон бу или эйини аҕалар оҕотох мин баарбын эрэ диэн даһананнар иһин биир санкциялары эбии санкция биллэрэн олорор да бүгүн олорбот биһи нефпититтэн букатын аккаастанар ханаалаах да аны бу күндү таастарга эмиэ санкциялыам диэн этэн турар онон бу күннэргэ Мишустин Бразилияҕа тиийдэ. Кини алдьархай тиэстээн көрүстүлэр. Онтон бу Венесуэла, ити Бразилия эҥэр холобура политиканы ылан көрдөххө, балаһыанньа хайа дьиэки иэҕиэн сөбүй? Итиннэ биир кылгас түгэн кэпсээн аһыйха бу аҕай биир-икки хонуктааҕыта Венесуэлаҕа хаҥа былаастар Мадуро урукку чугас дьоннорун тутаттаатылар эп. Ити көрдөрөр ити кинилэр ити били Америка диэки ханааларын бырахпыттара. Уонна билин ити хаһан ити бэҕэһээ Абу-Дабига эмиэ улахан ньиэп мунньаа буолбутар Венесуэла киһитэ этэн биһиги урут хаамай элбэх ньиэп саппаастаах дойду этибит. Билигин биһиги Америка көмөтүнэн хаамай элбэх ньиэби хостуур дойду буоларга дьулуһабыт диэн. Ити аата буолара кинилэр ити биир тылы буланнар ити улаханнык киксэннэр ити мадуран уһуулларбыттарын олоххо киллэрэн эрэллэр быһыылаах. Аны туран ким Венесуэланы улаханнык өйөөн Кытай элбэх ньиэби ыла олордоҕо дии. Ону билигин Кытай суолун бүөлээннэр ити туох танкердары тутаттыыллар. Аны таһынан ким кэпсэтэн Трамп Си Цзиньпины кытта кэпсэтэн бу эһиги Венесуэла ньиэбин ылар буоллахытына хаччытын Америкаҕа төлүүгүт хэп ол кэттэн эһиги ньиэби ылаҕыт биһиги ол киирбит хаччыттан төһө эрэ бырыһыанын тутан ыламмыт били кинилэргэ Венесуэлаҕа биэрэбит диэн били кинилэр ылаллара бастаан ньиэби эбиттэр диэн ньиэп хаччытын биһиэхэ киирэр онтон эһиэхэ төһөтүн эрэ биэрэбит диэн онон бу иһитирдик кыра-кыратык ыла тураллар ким Бразилия уонна Аргентина хайа диэки баралларын киһи хобу диэн этиэн олох чуолкай диэтэр кыаҕа суох тоҕо диэххэ ити Бразилия эмиэ кыратык туохтуур уҥа-хаҥас бара хатыы сылдьар буоллаҕа дии. Кэпсэтиилэр бара тураллар, байыаннай дьайыы уһуга көстүөх курдук буолла диэн хада эрэ эрил кыыма тахсан эрэр буоллаҕына, аан дойдуга политиката ыарахан соҕус. Быһаччы эттэхэ, биһи дойдубутугар ыарахан соҕус буолла, бара өттүттэн даҕаны. Онтон биһи дойдубутугар кырдьык бары өттүттэн ыарахан. Сэриини хаччы иитэр буоллаҕа дии. Хаччылаах буолан сэрии сэбин оҥостоҕун, халлааттаргын аһатаҕын, сиэтэҕин, сэрии сэбин тэрийэҥҥин ыытаҥҥын сэриилэһиннэрэр буоллаҕын дии. Онтон сэриитэ суох буоллаххына ким эстэн да хаалыаххын сөп буоллаҕа дии. Ол иһин ити биһиги Европа да дойдулара, Америка даҕаны ол инники ыыппыт политикаларын тутуһаннар биһиги дойдубутун тууйа сатыы сылдьаллар. Ити Индия, Индияны ыганнар ити ньиэп ыларын аҕыйаттылар. Эп. Кытай буоллаҕына ол оннугар киирэн ити Кытай ыла олорор, онон Кытай холбуйар курдук. Кытай буоллаҕына бэйэтин тутулуга суох политиканы ыыта олорор. Аны Кытай киһи билин туох дьиксинэрэ диэн хайдах эрэ кинилэргэ били биһиги ааспыт үйэтээҕи 37 сыллааҕы курдук балаһыанньа үөскүө курдук тоҕо диир буоллахына Си Цзиньпин наһаа маннык паранойялаах курдук диэн этэллэр эп дьонтон дьону батын уорбалыы сылдьар куттана сылдьар ол иһин ити хаамай улахан военнай алта военнай генералларыттан биэһин бэйэтэ ылан туттаран суох оҥортоото эп туораталаата билигин туох баар хэбилэниилээх күүстэрин кини бэйэтэ халайар буолан таҕыста онон буоллаҕына тугу толкуйдуу дьулуһуйдара эмиэ биллибэт. Биһиэхэ сэрэхтээҕэ диэн ытымааҕын ити Азербайджан уонна Армения ахтыбытым дии. Итинэн буолана Америка киирэн Азербайджаны уонна кими Арменияны нөҥүөлээн ити Орто Азия дойдуларыгар таххар уола билигин аһылынна. Итиннэ таххан кини бэйэтин политикатын ыытар кыахтаах. Оннооҕор ким Япония ити Орто Азия дойдуларыгар таххаһатыы сылдьар эмиэ. Аха. Онон буолана ити кытайдар буолана Дьоппуоннара бааһа көрөллөр. Онтон Кытай Орто Азия дойдулара таххаһаты. Онон бу ити билигин этэргэ ким ити Кавказ диэки арый маннык холкутуйуох курдук буолбут буолуохтана билигин сотору ити Орто Азия диэки ол күүһүрэн тахсын сөптөөх балаһыанньа курдук. Онон салгыы дьэ олорон истэхпит аайы билэхпит Владимир. Оннук. Владимир Николаевич дьэ соло булаҥҥын биһиэхэ кэлэн барытын сиһилии кэпсээбиккэр махтанабын. Онон политика хонуутун кыраҕатык кэтиибит эрэ буолбаҕа дии. Оннук кэтиибит уонна эрэнэбит. Бу быйыл онтон мин даһаныырбар быйыл тохтуохтаах этиһин. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ биэриини салгыахпыт. Эһиги күнтэн күн биэриини көрөҕүт, биэриини салгыбын. Ил Түмэн дьокутааттара Российскай Федерация бырабыыталыстыбатыттан хатыыһы уонна муксууну бултааһын иһин ыстырааптары намтатар туһунан туруорсар. Кинилэр санааларынан ыстыраап кээмэйэ тааксата Эрэгиэн уратытын учуоттаабат. Маннык туруорсууну дьокутааттар өссө 2023 сыл бэс ыйыгар ыыппыттара. Ол курдук, норуот дьокутааттара маннык диэн этии киллэрэллэр. Сибиир хатыыһыгар Өлүөнэ өрүскэ тааксаны биир балык иһин 160 456 солкуобайтан 20 591 солкуобайга диэри намтатарга туруорсаллар. Саха сиригэр Өлүөнэ эбэ хатыыһа атын эрэгийиэннэрдээҕэр популяциялартан уратыта диэн анал учаастактарга бултуур көҥүллэнэр көрүҥүнэн буолар. Онон киниэхэ кыһыл кинигэ тарыыптарын туһаныы олоҕо суох. Муксуҥҥа ыстыраабы сыаналаах балык көрүҥнэрин таһымыгар төнүннэрэргэ 3 6 мөһөөх 4 солкуобайга, билигин 70 83 солкуобай. 2023 сыллаахха тарыыптар эмискэ үрдээһиннэрэ Обь Иртыш бассейныгар популяциятын туруга мөлтөөбүтүнэн сибээстээҕэ. Ол эрээри маннык миэрэ Саха сирин өрүстэригэр эмиэ тарҕаммыта. Онтон манна муксун саппааһа бигэ туруктаах уонна хотугу дьон үгэс буолбут төрүт астарынан буолар диэн Ил Түмэн пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Бу киирсиигэ, бу туруорсууга саха иһэрэ биһиги соҕотох курдукпут. Ол гыммата санаабытын түһэрбэппит, хаҕалаатыбыт даҕаныттан туох эрэ түмүккэ кэлиэхпит диэммит оннук үлэни салгыы ыытабыт. Бэйэбит сенаторбыт нөҥүө уонна бу Ил Түмэн өттүттэн эмиэ ити үлэ халҕанан барыаҕа. Бу хатыыһы бултааһыҥҥа бултааһын саха сиригэр эрэ көҥүллэнэн турар. Өлүөнэ өрүскэ. Манна биэһинтэн тахса бу балыктыыр учаастак баар уонна лицензия онно бэриллэр уонна болдьохтоох. Ити ханнык баара булт көрүҥүн курдук көҥүллэнэн турар уонна бу учаастактарга балыктыаххытын сөп диэн уонна лицензия баар уонна көҥүл болдьоҕо эмиэ ыйыллан турар. Онон онтон дьоммутугар сэргэбитигэр ити ити өйдөтөн этии үлэ бара турар. Өскөтүн хим биир ханнык баара булт көрүҥүн курдук. Эн болдьоҕу кэһэр буоллун даҕаны онтон биллэн турар хокуону кэһэҕин буолла. Хокуону тутуспатын даҕаны итинник улахан ыстарааптарга түбэһэҕин диэн этиэххэ наада. Ол иһин буоллаҕына биһиги бу сумма кыччахтаах диэммит син биир салгыы туруорсабыт. Ил Түмэн көҕүлээһинигэр Российскай Федерация тыатын хаһаайыстыбатын министерствота браконьердааһын үксүүрүгэр уонна популяциялары уларыппакка хаалларарга куттал үөскэтиэн сөп диэн буолар диэн эттилэр. Ол эрээри Федерация Сэбиэтэ атын санаалаах. Идэлээх кэмитиэккэ уонна тыа хаһаайыстыбатын министерствотигэр эрэгиэн уратыларын учуоттаан таксалары табыгастаах оҥоруу боппуруоһун үлэлээн таһаарарга сорудахтаабыта. Бу күҥҥэ Саха сиригэр барыта 145 617 ынах сүөһү баар ааҕыллар. Бу түөрт сыалай алты дэһээтэй бырыһыанынан былырыыҥҥы көрдөрүүттэн аҕыйах. Ыанар ынаҕа 63 тыһыынча 191 төбө, онтон сылгы ахсаана 165 тыһыынча 404 алтаҕа тэҥнэһэр. Сүрбэ үс тыһыынчаттан тахсата эбии аһылыкка киирбит. Ордук элбэх сылгылаах оройуоннарынан Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Таатта уонна Амма Илин эҥэр улуустара буолаллар. Билигин сүөһү сылгы аһылыгын саппааһыттан 60 бырыһыана баар, бу күөххэ үктэниэххэ диэри тиийиэҕэ диэн тыа хаһаайыстыбатын министерствота ааҕар. Хоту оройуоннарга, Эбээн Бытантайга, Абыйга, Дьааҥыга сенаж тиэммит массыыналар тиийдилэр. Уопсайа 3415 тоннаны хоту улуустар көрдөөбүттэртэн билиҥҥитэ 691 эрэ тонна тиийдэ. Өссө 130 тонна айаннаан иһэр. Айсен Николаев тыа хаһаайыстыбатын бу сыллааҕы сайдыытын торумнуур мунньаҕы ыытта. Ааспыт сылга оройуоннар бу салааны сайыннаралларыгар эбии боломуочуйа да, үп да ылбыттарын бары билэбит. Бу түмүгэр үүтү туттары көрдөрүүтэ тубуста. Урукку сыллардааҕар 5 тыһыынчаны тоннанан элбээн, 63 сыалай 4 тыһыынча тонна үүтү ыытылар. Ол эрэн бырабыытылыстыба мин быһаччы сорукпун толорбото диэн Ил Дархан эттэ. Былааннарын толорбут улуустар 60 мөлүйүөн солкуобай суммалаах үүт харчытын тута иликтэр диэн эттэ. Аны тыа хаһаайыстыбатын министерствота быйылгы сыллааҕы үүт былаанын 5-6 тыһыынчанан быспыт. Бу ааспыт сыллааҕар 14 тыһыынча тонна курдугунан аҕыйах. Бу быһаарыныыны кытары Айсен Николаев сөпсөспөппүн диэтэ. Олохтоох продукция элбиэхтээҕин санатта. Онон олунньу 19 күнүгэр диэри улуустарга ааспыт сылга нуорманы таһынан туттарыллыбыт үүт харчытын ыытыҥ диэтэ уонна үүт былаанын быйыл 65 тыһыынча тоннаҕа диэри таһаарыҥ диэн сорудахтаата. Бу уонна да атын тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарын Ил Дархан тус хонтуруолугар ылла. Былырыыҥҥы үүт иэһэ 60 мөлүйүөн улуустарга барыта тиийиэхтээх. Иккиһинэн, бу быйылгы сылга үүт туттарыытын былаана 65 тыһыынча тонна буолуохтаах. Ол былаан улуустарынан тыырыллыахтаах. Уонна улуустар уонна заготовителлэр былырыын биэрбит үптэриттэн итэҕэһ уо быйыл эмиэ бүрбээлэрин бюджеттара көрөннөр бу 26 сылга эмиэ үүт туттарааһыныгар эмиэ эбии республика биэрэр хаччытын эмиэ эбэннэр былырыыҥҥаттан итэҕэһ уо хаччыны үүт туттарааччы тэрилтэлэр ылыахтаахтар. Сахабыт сиригэр дьыл оройун аһардыбыт, оҕуспут бастакы муоһа тоһуннар даҕаны тымныыбыт сымныыр быһыыта суох. Маннык быыһык кэмнэргэ сүөһү сылгы иитээччилэр үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Уус Алдан улууһун Сыырдаах сэлиэнньэтиттэн биир көс сиргэ сылгы баазалаах Олег Черкашиҥҥа устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Күн бүгүн Сыырдаахха 930 сылгы баар, онтон 230-чата Олег Черкашин Мэкэрэ хаһаайыстыбатыгар киирэр. Биһиги үс баазалааҕыттан саамай улаханыгар Мэкэригэ бара сырыттыбыт. Олег Гаврильевич этэринэн сылгыһыт хас биирдии киһи буолбат. Кини кыра эрдэҕиттэн уһуйуллан, сылгыны таптаан, уустуктартан чаҕыйбат буоллаҕына эрэ сылгыһыт буолар. Онон Олег Черкашин аҕатын утумнаан, тутан хаалбыт сылгыларын ойуур хаһаайыстыбаҕа тиийэ улаатыннарда. Күн бүгүн Саха сирин үрдүнэн 18 сылгыны иитэр удьуор хаһаайыстыба баар эбит. Племенной хаһаайыстыба диэн атын хаһаайыстыбалартан уратыта диэн сылгыта удьуора сахалыы эттэххэ удьуора биллэр сылгы буолар. Эптэ. Муну биһи дьиҥ саха сылгытынан дьарыгырабыт. Эптэ. Эти тылы дьааҥыттан, Өймөкөөнтөн тылбыппыт уонна бу төрүт бэйэбит урук Сардаҥа холкуос манна племенной хаһаайыстыба баар этэ. Уус Алдаҥҥа манныйга хаһаайыстыба, племенной хаһаайыстыба быһыырдаахха баар этэ. Ол удьуорун тутаммыт бу саха сылгытын тупсараммыт үлэлии сыһыртахпыт дии. Оннук ото бу ытык иэспит буолатын этигэ дылы. Оннук хаханан баран иэхтээх буоллаҕа дии. Хаха сылгыта баар буоларын туһугар. Билигин Олег Гаврильевич аҕатыттан иҥэриммит билиитин, сатабылын уолугар тириэрдэр. Уол даҕаны маҥнай биология учуутала идэни баһылаан баран, кэлин зоотехник үөрэҕин бүтэрэн, билигин үрдэтинэ сылдьар. Аҕатын батыһа сылдьан сылгы көрсөрүн, хаһаайыстыбаҕа үлэлиирин сөбүлүүр. Кыайдахпыттан бу, түдөхпүттэн. Инникилээх булла дьи. Эйиэхэ аҕаҕын кытта сылдьаҥҥын дьэ кини тугу үлэлиирин көрөҥҥүн билэҕин, үөрэнэҕин дии. Оннук бу. От батыһан аргайдык үһүнэ. Сайдан хайаан. Хайдах күнүн саҕаланар холор бу кэллэҕин дьэ бу баазаҕа кэллин дьэ. Хасса да дьэ кэлли. Сылгыбын сааза көрөбүн бастаан. Кэлэн иһэммин. Хайдахтан тутуктан. Тэнилээх. Тымныга тууйан диэххэ наада. Иһин түргэнник толкуйдуохха наада. Түргэн атахтаах Сылгыһыт үлэтэ күн тахсыаҕыттан киириэр диэри биир күн өрөбүлэ суох сыыйыллан уста турар. Олег Гаврильевичка аллар атаһа Афанасий Степанович сылгыһытынан үлэлиир. Билигин сыыйа-баайа ыччат сылгылары күрүөҕэ-хаһааҕа хаайталаабыттар. Атыыга барыахтаах соноҕостору быаҕа үөрэтэллэр. Бу эдэр ыччат сылгылары тыйдары киллэрэммит укуллуубут. Онно уонна манна үөрдүөхтаахпыт бу күннэргэ. Билигин бу баазаҕа төһө төбө баарый? Билигин манна сүүрбэттэ отучча убаһа баар. Уонна манна хас тый баарый да. Уонта такатын үрдүн төгүрдү сылгы баара ол мунньантара. Эдэр сылгылар пока барыта. Ыччат сылгы. Тыйдар уонна баһалар. Дьэ күҥҥүт хайдах хааланар хасарда эрдэттэн хааланар. Күммүт оттон бу тоҕустан иин билигин хаҕаланар уонна киэһэ биэскэ дылы дьэ маннык наар таһырдьа наар сылдьан аһарабыттан. Онон күрүө-хаһаа эрэ баар буоллаҕына сыспай сиэллээх элбиир чинчилээх буолан өрөмүөн үлэтэ тохтообот. Ону кэккэ сылгы ордук мөлтүүр кэмигэр саас барыларын күрүөҕэ хаайан эбии аһаталлар. Ааспыт сылга хаһаайыстыбаҕа сылгы төрүөҕэ 90 бырыһыаҥҥа кыранан чугаһаабатах. Быйыл даҕаны оччону ылар санаалаах сылгыһыттар үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Айаал Молокотин, Владимир Копырин, Петр Огунов күнтэн күн. Угуйук кэннэ көрсөхпүт. Эһиги күнтэн күн биэrini көрөҕүт, биэrini салгыбын. Инбэлииттэргэ үлэ миэстэтин таһаарбыттарга субсидия көрүллэр. Саха Республикатыгар кадрдар диэн национальнай бырайыак чэрчитинэн дьарыктаах буолууну көҕүлүүр дьаһаллар федеральнай бырайыак үлэлиир. Биир чорботуллар хайысханан инбэлииттэри үлэннэн хааччыйыы буолар. Быйылгы сылтан бастакы уонна иккис группалаах инбэлииттэри, ол иһигэр инбэлиит бэтэрээннэри үлэннэн хааччыйарга бэлэмнэрин биллэрбит үлэни биэрээччилэргэ судаарыстыба тэрилтэлэриттэн атын юридическай сирэйдэргэ уонна биирдэм урбаанньыттарга анал программа үлэлиэҕэ. Программа Россия Федерациятын Үлэҕэ кодексатын ирдэбиллэригэр сөп түбэһиннэрэн, дьиэҕэ олорон үлэлиир үлэ миэстэтин тэрийиигэ анал тэрилинэн хааччыйыыга ананар. Субсидия кээмэйэ биир үлэ миэстэтигэр 200 тыһыынча солкуобай. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун тула сиһилии кэпсии бу хайысхаҕа Судаарыстыбаннай комитет председателин солбуйааччы Георгий Борисов кэллэ. Георгий Иванович, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу күҥҥэ Саха сиригэр үлэтэ суох төһө киһи баарый? Биһи бу маннык показательга статистика сыппаратынан эппиэттиибит, онно билигин биһиэхэ хаамай бүтэһик сыппараларынан ааспыт ый тохсунньуттан этинньигэ дылы сыппаралара бааллар. Оннук үлэтэ суох дьон ахсаана онно 19 аҥар тыһыынча киһи кэриҥэ. Ол буоллаҕына уопсай үлэлиир кыахтаах рабочая сила диэн ааттыыр дьоммутуттан үс сыла иһиттэ бырыһыаны ылар. Ол биһи үлэбит ырыынагар, биһи республикабытыгар хаам муҥутаан аччаан турар кэмэ буолар. Ол гынан баран маны атын бу Уһук Илиҥҥи региоммутун кытта эбэтэр дойдубутун кытта тэҥнээн көрдөххө син биир үрдүк курдук буолар. Онуттан дьиҥэр буолла бу үс сыалай хэттэ диэн хаамай маннык эксперттэр этэллэринэн оптимальный диэххэ нууччалыы дии. Таһым буолар, тоҕо диэтэр бу маннык ахсааннаах маннык таһымҥа сылдьар буоллахпытына, биһи үлэбит ырыынагар кырдьык үлэлиэн баҕарар дьоннор үлэни үлэнэн хааччыллыахтарын, үлэ булуохтарын сөп. Уонна үлэһит көрдөөччү биһи тэрилтэлэрбит эмиэ оннук сөпкө сөптөөх үлэһити булуохтарын сөп диэн оннук таһымҥа сылдьар. Онтон Россия таһымыгар бу үлэтэ суох дьоннор ахсаан ахсааннара бу таһымнара икки сылай биир бу Уһук Илин региоҥҥа икки аҥар курдук. Онтон сааһынан ылар эбит буоллахха үлэтэ суохтартан ордук элбэх элбэҕи хас састаах киһи буолар? Ити биһи холобура ман ити сыыппаралар эппитим бу статистика көрдөрүнэн уопсай республика суох дьон ахсаана 19 аҥар тыһыынча ити дьоннортон буоллаҕына биһи үлэ көрдөөччүлэр биһиэхэ дьарыктаах буолуу кииннэригэр кэлэллэр оннук ааспыт сылга 13 тыһыынча кэриҥэ киһи кэллэ үлэ көрдөөн ол дьоннортон буоллаҕына чаһа бу хаамай билигин биһи били үлэтэ суох сылдьар уонна биһиэхэ кэлэр дьоннор маннык саастара отутуттан, 31-иттэн, иккититтэн төрдүн тоҕуһугар дылы саастаах. Хаама үлэлиир, үлэлиир саастара, ол иһин болоттон бу дьоннор кырдьык үлэҕэ наадыйар, онно үлэ булан үлэлиэхтэрин сөп диэн, онно хайысха үлэлиир хайысхабытын күүһүрдэн ыытан дьон. Онтон отчуот бу ааспыт кэмнэринэн оҥоһуллар буолла дии. 2024 сылы кытары тэҥнээтэххэ 2025 сылга үлэ биэрээччилэр ахсааннара төһө аччыыр дуу, элбиир дуу? Ини маннык сылынан көрдөххө, былырыыҥҥы сылга 25 сылга үлэ биэрэр тэрилтэлэр ахсааннара арыый элбээтэ. Онно уопсай бу вакансиялар ахсааннара да бу 24 сылга 403 тыһыынчаттан тахса вакансия бэриллибит буоллаҕына, былырыыҥҥы сыл устата 404 тыһыынча вакансия бэрилиннэ. Ол гынан баран Сыл түмүгүнэн аһаҕас уонна биһиэхэ баазаҕа баар вакансиялар ахсааннара аччаата. Иллэрээ сыл, түһүйбэ түөрт сыл түмүгүнэн 9 тыһыынча кэриҥэ вакансия бар буоллаҕына, биһи бу быйылгы ахсынньы ыйы 25 сыл ахсынньы ыйын 6 400 вакансиянан түмүктээтибит. Ол аата ити ити баҕар биле оптимизация чэрчитинэн буолуон сөп, уонна дьиҥнээхтии дьоннору бу вакансияҕа үлэҕэ ыланнар, онон эмиэ хабаллар, онон биричиинэ араас буолуон сөп. Үксүн промышленный компаниялар көрдүлэр. Аха, манна оттон бу вакансиялары үөрэтэн көрдөххө, үксэ 30% промышленный компаниялар, бу сир баайын дуоҕун хостуур компаниялар буолаллар. Онно таһаамы муҥутаан бу сезон саҕаланыытыгар элбиир. Уопсай вакансиялар туох били хаачыстыбаларын көрдөххө, рабочай идиилэргэ наадыйаллар. Рабочай идиилэргэ наадыйаллар, онтон бу 60% буолар, онон онтон онтон атына уже орто үөрэхтээх, оны үрдүк үөрэхтээх специалисттэр, алаяччылар им буолаллар. Манна буоллаҕына ити били промышленность үтэтиттэн атын өссө доруобуйа харыстабылыгар быраастар наадалар, учууталлар наадалар, элбэх хуоппар наада, спецтехника машинисттара, электромонтердарга наһаа наадыйаллар, сварщиктар наадалар, вот инник вакансиялар элбэхтэр. Быйыл сарбыйыыга тубаһаччы тэхха сокращение түбэспит дьоннор эһиэхэ кэллилэр доо, онон хыл хаҕыланыаҕыттан төһө киһи учуокка турда? Инне улаантын биһи 565 диэн улахан федеральный законнаахпыт о занятости населения Российской Федерации диэн. Бу хокуоҥҥа олоҕуран үлэ биэрээччилэр маннык үлэһиттерин сокращайдыыр буоллахтарына эбэтэр ханнык эрэ ситэ толору күнү буолбакка быстахтык иҥин үлэлэтэр эбэтэр без содержания ыытар буоллахтарына, хайаан даҕаны «Работа в России» диэн биһиэхэ платформалаахпыт, ол платформаҕа ол ону этэллэр. Ол көрдөрөрүнэн билиҥҥи күҥҥэ 1800 киһи бу сокращениенан үлэтиттэн уурайар туохтаах диэн риск да туруктаах туруктаах диэн турар. Ол гынан баран маннык көрдөххө, ти эттим ди вакансиялар холобурдарыгар ди бу холобура үлэ биэрээччи бэйэтин үлэһиттерин ылан үлэти суох хаалларан таһааран кэбиһэр эмиэ ханна эрэ туох оҕос буолар. Ол иһин буолла үксүн бу тэрилтэлэр вакансиялардаах буолаллар. Онно ити бюджет өттүн көрдөххө, бюджет тэрилтэлэринэн бука хин балай да элбэх тэрилтэ арый элбэх штаттаах олорбут буолуохтарын сөп. Ол иһин буолла вакансияларга вакансиялар бар буолуохтарын сөп. Ол вакансияларын игин ити сокращение хөптүбэһиннэрэн ылан кэбиһэн. Дьон инне бу физическое лицо курдук дьон үлэ хөтөрөрө аҕыйах. Республика таһымыгар бу дьону үлэнэн хааччыйыыга туох былааннаах үлэ ыытылларый? Оннуттан быйылгы сылга сүрүн туох сыалы хоргу бэҕэтигэр туруорунугут? Биһиэхэ тон бу дьарыктаах буолуу улууспата сүрүн хоруга диэн дьону дьарыктаах дьарыктаах буолуутун хааччыйыы буолар. Оннуттан биһи былыр былыргыттан диэби курдук государственный программалаахпыт. Ол программа иһинэн хокуонунан көрүллэр көдьүүстээх бу дьарыктаах буолуу миэрэлэрэ бааллар. Ону ыытабыт. Ону таһынан буоллаҕына дьоннору хим биир бу ити эппит вакансиялар бу буоллун араас буоллаҕына бу дьэ үлэҕэ киллэрии дьарыктаах оҥоруу өттүнэн араас проекттар оҥорон ыытабыт. Онно буолла таһаамый билигин биир приоритетнай категориябыт анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара, кинилэр дьиэ кэргэттэрэ буолаллар. Былырыын 121 анал байыаннай дьайыы кыттыылаах үлэ буолла. Ону таһынан 12 киһи бэйэ дьыалатын тэриннэ. Ити түгэр буолла олох туспа болҕомто ууруллар, араас тэрээһиннэр биһи бэйэбит өттүбүтүттэн, республика өттүттэн правительство дьаһалынан миэрэ ылан бу холобура анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын үлэҕэ ылбыт буоллаҕына биһи киниэхэ субсидия биэрэбит оннук тэрилтэҕэ. Аны буоллаҕына ити бары истэр национальный проект «Кадры» бар дии. Ол иһинэн эмиэ икки мероприятие ыытыллар. Бу инбэлииттэри, анал байыаннай дьайыыга инбэлиитинэн сылбыт дьону үлэҕэ ылбыт буоллахтарына, бу кинилэр үлэлиир миэстэлэрин оҥорон биэрэбит. Оҥорон биэриэхпит онно үлэ миэстэтин тэрийэллэригэр 200 тыһыынчааллы субсидия биэрэбит эмиэ. Уонна үлэҕэ бу буоллахтарына эмиэ хамнастарын үс ый туох биле возмещение курдук оҥоробут. Ити субсидията буолар. Инбэлииттэр олус туохха наадыйаллар биһи төбүтүттэн болҕомтоҕо не бу күн бэҕэһээҥҥи инбэлииттэр хайдах үлэҕаларга бу хараҕынан көрбөт инбэлииттэр оһуба эмиэ болҕомтоҕо наадыйаллар ититтүгэр кэпсэтии бара турар. Иннэ буоллаҕына работающая диэн инклюзия диэн биһи Ил Дархаммыт били стратегический укааһа баар диэн дьадайыы утары охсуһуу миэрэлэрэ. Ол чэрчитинэн ылыллыбыт проект баар. Ол проегынан үлэлэһэбит. Уонна буоллаҕына биир улахан урут-уруккаттан истибиккит буолуо оттон кадры промышленноска диэн биһи бэйэбит бэйэ кадрдарын промышленноска проектаах диэбит ол, ол проекпытын улаатыннаран билигин работающие Якутия кадры диэн проект үлэлиир ол проегынан былырыыҥҥы сылга 15 тыһыынчаттан тахса киһи үлэҕэ киирдэ билигин буолла холобура местная кадр промышленность биэһинчикэ тэрилтэни кытта үлэлэспит буоллаҕына билигин сүүсчэкэ сүүс чуут сүүһү кыйбат тэрилтэни кытта соглашениеламмыт үлэлэһэн дьабыт. Инник араас хайысханан барытынан киирэммит үлэбитин көдьүүстээх оҥоро сатыыбыт. Үлэ дьаарбаҥкалара үрдээх көхтөөхтүк ыытыллар буоллар. Оҕолорго да буоллун, улахан да дьоҥҥо буоллун. Урут отто холобура уонча киһи кэлэн көрөн ааһар эбит буоллаҕына, билигин олох букатын тыһыынчаттан тахса киһи кытын. Иннэ буоллаҕына араас таһымнаах дьаарбаҥкалар ыытыллаллар. Бу биһиги билигин муус устар уон күнүгэр биир улахан дьаарбаҥкабыт бастакы этабын саҕалаары олоробут. Ол Россия үрдүнэн барар дьаарбаҥка. Всероссийская ярмарка трудоустройства диэн. Вот, онон буллаҕына итиннэ булла олох 5 тыһыынчаттан тахса киһи кыттааччы бу республика үрдүнэн биир кэмҥэ, биир күҥҥэ биһи республика үрдүнэн улуустарга, барыларыгар, Дьокуускай куоракка бу дьаарбаҥканы биирдэ ыытабыт. Ол, ол буолла биһиэри республикабытыгар буолбатах, ол муус устар 17 күнүгэр бүтүн дойдубут үрдүнэн барытынан бу субъектарга, кииннэр дэриэбинэлэригэр, куораттарыгар барытыгар дьаарбаҥка барар. Оннуттан сыл устата 200-тэн тахса оннук дьаарбаҥка барар. Манна буолла специализированный дьаарбаҥка ити анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара буоллун, инбэлииттэр буоллун, биһи оҕолорбут буоллун, тэнник тус-туһунан дьахталларга туспа дьаарбаҥка барар инник специализированный ярмаркалар эмиэ ыытыллаллар. Георгий Иванович, кэпсээниин махтанабыт, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Мирнэй улууһугар саамай кытыы сытар Таас Үрэх нэһилиэгэ. Баай айылҕалаах, сайдыга дьулуурдаах түөлбэ буолар. Күн бүгүн нэһилиэк тула уонтан тахса сир баайын хостуур бөдөҥ компаниялар үлэлииллэрэ бу сир ураты күүстээҕин туоһулуур. Бүгүҥҥү күҥҥэ манна 536 киһи олорор. Сыл аайы нэһилиэккэ олорор дьон ахсаана эбиллэр, үөрдэрэ диэн эдэр дьон дьиэ-уот туттан олохсуйар. Бу кэнники сылларга нэһилиэк олоҕун тупсарыга улахан үлэлэр ыытыллалларын туоһулуур. Сиһилии Анна Васильева кэпсиир. Таас Үрэх нэһилиэгэ Мирнэ кииниттэн тэйиччи сытар да буоллар, олох манна тэтимнээхтик сайдар. Аҕыйах сыллааҕыта тутуллубут баанньык комплекса дьоҥҥо улахан абырал буолбута. Онтон ааспыт сылтан элбэх хайысхалаах култуура киинин тутуута саҕаламмыта. Бу быйыл үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Кулуппут зданиета 2 сүүс сылтан уопсайынан били аварийнай диэн хабыллан турбута. Онтон бу былырыын 2 сүүс сылга зданиебытын полностью көтүрэн баран билигин бу 2 сүүс сыл 10 апрелигар бу бастакы хабаайабыт түспүтэ. Билигин буоллаҕына туох баар туоҕа холлоҕоһо барыта туран эрэр. Култуура дьиэтин көмүс сыбаайатын түһэриигэ Ил Дархан бэйэтинэн кыттыбыта. Бу эбийиэк нэһилиэк олоҕор ураты суолталааҕын көрдөрөр. Тымныыны аахсыбакка, билигин да манна үлэ-хамнас тэтимнээхтик бара турар. Хаамай эппиэтинэстээх өттө фундаменнарын бэрэбиэркэлээһин барда. Кыһыны быһа эти замораживающие устройстволарынан замер ыытаннар барытын кэмнээтилэр. Онон почвабытын, состояниетын туох баар туругун бэрэбиэркэлии сылдьаллар, мониторигын аллар. Инньэ гынан билигин дальше тутуу барар. Туох баар оснащениетын, туох баар ис оҥоһугун эмиэ хитэриллиэхтээх. Оннотон итиннэ тэҥҥэ площадьпыт эмиэ ремоннаныахтаах. Вехи истории диэн ити площадьпыт МФЦ таһыгар турар площадь. Инньэ гынан отон үлэбит элбэх. Билиҥҥитэ быычыкаайык эргэ дьиэҕэ симиллэн үлэлиир култуура үлэһиттэрэ нэһилиэк бары олохтоохторун кытта саҥа киин тутуллан үлэҕэ киирэрин олус күүтэллэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ кып-кыччыгый чааһынай маҕаһыын бывший зданиетын ылан олоробут. Онно как основной, ну кыра тэрээһиннэрбит барыта онно бараллар. Улахан тэрээһиннэрбитин биһиги бу оскуола көмөтүнэн оскуола актовай залатыгар, спортивнай залаҕа үчүгэй баайдык көхтөөхтүк бары бииргэ тэрээһиннээх баайдык ыытабыт. Нэһилиэк олоҕор социальнай суолталаах объектар улахан оруолу ылаллар. Сүрүн дьиэ, биллэн турар, оскуола буолар. Манна 66 оҕо ситиһиилээхтик үөрэнэр. Спорт, экология, патриотическай, экологическай культура өттүнэн ордук күүскэ үлэлиибит. Уонна оскуолабыт кыра буолан хас биирдии оҕо сайдарыгар усулуобуйа тэрийэ сатыыбыт. Үөрэҕэр арыый да мөлтөх оҕо спорт өттүгэр күүстээх буоллаҕына, ол өттүн сайыннарабыт. Онтон наукаҕа сыһыаннаах оҕолору научно-практическай конференцияларга элбэхтик кытыннарабыт. Бу үлэбит барыта ситимнээхтик бара турар сайын өттүгэр үлэлиир лааҕырбыт эмиэ холобур оскуола үлэтин салҕыыр курдук баран иһэр. Кыра оскуола да буолларбыт оҕолорбут ситиһиилэринэн, төрөппүттэрбит көмөлөһөллөрүнэн олус астынабыт, барыны бары оҥорор, син бүтэрэр, оһорор курдукпут. Маны таһынан нэһилиэк биир сүрүн тэрилтэтэ фельдшерскэй пуун буолар. Манна дьон доруобуйаларын туругун күннэтэ бэрэбиэркэлэнэллэр. Аҕыйах сыллааҕыта Земскэй фельдшер бырагырааманнан саҥа үлэһит кэлэн, фельдшерскэй пуун үлэтэ биллэ тупсубут. Работаю здесь 23 года с октября месяца, подписал договор на земского доктора. В нашем фельдшерском пункте, получается, персонал я фельдшер, медсестра процедурная и уборщица. В наш еще входит осмотр взрослого населения, детского населения, вакцинация всего населения, экстренная медицинская помощь, что акушерская, осмотр. Сильно тяжелых больных стараемся санрейс вызывать. Более средней тяжести либо скорую на себя вызываем, либо сами транспортируем. Каждый год, да, выездная бригада приезжает взрослого населения и детского населения. Где-то от 7 до 10 врачей приезжают каждый год. И плюс приезжают еще с Якутска, приезжают часто, каждый год проводят медосмотры. Фельдшерскэй пууҥҥа үлэ тупсубут эрээри, билиҥҥи балыыһа дьиэтэ эргэрэн улахан өрөмүөҥҥэ наадыйара биллэр. Онуоха өрөмүөн оннугар кэлэр сылларга модульнай фельдшерскэй пууну тутуу былааннанар. Бу үтүө сорук олоххо киирэрин туһугар улуус, өрөспүүбүлүкэ уонна сир баайын хостуур бөдөҥ тэрилтэлэр бииргэ үлэлэстэхтэринэ саҥа эбийиэк бэрт түргэнник тутуллуоҕа. Оччоҕуна Таас Үрэх нэһилиэгэр олох-дьаһах өссө тупсан, манна олорор дьон ахсаана да эбиллиэҕэ, олох кэскилэ кэҥиэҕэ. Анна Васильева, Саха телевидениета, Мирнэй. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэриини салгыахпыт. Биэриини салгыыбын. Ил Дархан Айсен Николаев оҥоһуу өй специалистэрин кытта көрүстэ. Үрдүкү технология үлэһиттэрин бэйэлэрин бырайыактарын билиһиннэрдилэр. Манна араас эйгэ барыта хабыллар. Ол курдук ирбэт тоҥу кэтээн көрүүттэн саҕалаан саха тыллаах интернет көмөлөһөөччүгэ тиийэ. Инники үлэ былаанын эмиэ торумнаатылар. Онуоха сыл бастакы кыбартаалыгар Саха сиригэр оҥоһуу өй сайдыытын стратегията оҥоһуллан бүтүөхтээх. Ил Дарханы көстүүгэ биһи ону иһиттибит, улахан сайдыы барыаҕа дии саныыбыт. Онон өйөбүл тылларын, ону таһынан поручениелар биэрдэ. Сүрдээҕин эрэннибит. Онон биһи эрэл, эрэл, эрэл кыыма саҕаланна диэххэ, билигин биһи күүскэ үлэлиэхпит. Бу холобура атын регионнарга тахсан бу проект күүскэ сайдарыгар. Онтон коллегаларбытын көрүстүбүт, искусственный интеллект саха эригэр күүскэ хайдыаҕа диэн эрэнэбит. Элбэх IT-компания бар. Россия наукаларын күнүн көрсө Саха сирин бастыҥ учуонайдарын чиэстээтилэр. Сүрбэччэ судаарыстыбаннай уонна биэдиэмистибэннэй наҕараадалары бастыҥнарга Айсен Николаев туттарда. Кини ааспыт сыл Саха сирин наукатыгар үтүө түмүктээх буолбутун бэлиэтээтэ. Манна даҕатан эттэххэ, наукалар академиялара сүрүннээбит күрэҕэр 120 чинчийээччи кыттыыны ылбыт. Быйыл мантан биэһин бырайыагы өйөөн үбүлүөхтэрэ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка Арассыыйа наукатын күнүн көрүстүлэр. Оскуола оҕолоругар уонна устудьуоннарга аһаҕас аан күнүн тэрийэн ыыттылар. Программаҕа эдэр учуонайдарга, исписэлиистэргэ научнай семинардар, трениннэр, лекциялар быыстапкалара турда. Ол курдук археология түмэлигэр көрдүгэн байыаһын 3D реконструкциятын дьон дьүүлүгэр таһаардылар. Хартыына галереятыгар устудьуоннар Белоруссия худуоһунньугун Надя Лерже үлэлэрин кытары билистилэр. Онтон оскуола оҕолоругар Мамонт музейыгар араас кыыллары оҥорууга маастар-кылаастары ыыттылар. Бу маннык краскалыыллара именно маннык краска хас биирдии туспа-туспа өҥнөөҕө уонна маннык хыбыыллар эбит. Именно маннык краскалаабаттар полностью, а маннык хыбыыллар. Онтукалара интэриэһинэй баа. Онно бу хартыына холобур эмиэ эннук курдук оҥоһуу буолар. А так бэйэн уруһуйдугун да? Оскуолаах дьон уруһуйдуутум. Оччоҕо иһин бир интерес баар дии? Творческай дьоҥҥо туһалаах буоллаа дии. Ааспыт сылга Нам улууһун үөрэҕириитин тэрилтэлэрэ 21 гран ылбыттара. Ол иһигэр үс уһуйаан. Граф Берегин Ромашка оҕо саада Россия гранын кыайыылааҕа. Киндер проектора доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго туһуланар. Уһуйааҥҥа анал кабинет арыллан үлэлии турар Нюргиана Романова тиийэн билистэ. Граф Биэрэгин иитээччилэрэ Кубачаан бырайыагынан Тимченко фондатын дьиэ кэргэҥҥэ кыһамньы куонкуруһугар кыттыбыта. Бу бырайыак доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор толору иитиллиилэригэр уонна сайдыыларыгар көмөлөөх, ону тэҥэ кыһалҕалаах дьиэ кэргэттэри арыаллыыр, өйүүр сыаллаах. Манна барыта 900 тыһыынча үп көрүллэн, оҕону сайыннарар кабинет арыллыбыта. Кырачааннар дьарыктанар оонньууларыттан биирдэстэрэ интерактивнай кумах. Он так поднимается. Угу. И происходит извержение. Ага, повтори, извержение. Извержение. Оҕолор кумахха проектор нөҥүө наадалаах ойууну көрөн, бииртэн биир умсугутуулаах оонньууга киирэллэр. Кумаҕынан оонньуу 26 режимнээх, идэ, айылҕа, культурнай үгэстэр, патриотизм, онтон да атын араас тиэмэҕэ биэһинтэн тахса үөрэтэр, сайыннарар оонньуулардаах. Өҥүн уларытта. Уонна сөп попугай. Улахан аара дьарыкпыт барыта манна барар буолла кэнники. Урут наар били оҕо дьарыгын толкуйдуур этибит. Бу оборудование кэлиэҕиттэн оҕолорбут тубустулар. Уонна дьарыкпыт даҕаны тубуста, бэйэбит даҕаны сайынныбыт. Өссө биир оҕо интэриэһин тардар оонньуу Видиборд Мишка сенсорнай комплекс. Манна билигин бэйэн баҕарар өҥнөргүнэн краскалаа. Чэрэ. Аха, кыһыл. Хайдах өҥнөөҕөй ити? Кыһыл. Аха. Манна оҕо саҥатын тупсарар, тарбахтарын сайыннарар 200 кэриҥэ сорудахтаах. Оҕолору кытта логопед Инна Слепцова дьарыктанар. На анньуубун нацию сөбүлүүбүн. Мин анньуоха барабын. Оҕо икки аҥар сааһыттан сэттэ сааһыгар дылы дьарыктаныан сөп. Бу оҕо тылын бэрэбиэркэлииргэ логопед үлэтигэр сүрдээх туһалаах. Оччону бу манна төһө хас оонньуулааҕый бостуолга? Бостуолга бэйэн хайда Бэйэн фантазияҕынан бэйэн фантазияҕынан эбии эбиэххин да сөп бу оонньууларынан да оонньотуоххун сөп уонна бу доската буоллаҕына туохтаах маркерга диэн онно олорон эрэллэр оҕолор кумааҕыга уруһуйдуур курдук бу маркерынан Аладдин остуол оҕо айар дьоҕурун уонна өйүн-санаатын сынньатар элбэх функциялаах. Хас биирдии остуолга кумааҕынан уруһуйдуур планшет, формалар, оонньуурдар, уруучукалар бааллар. Иитээччилэр уһуйаан үлэтин кэҥэтэр сыалтан инники өттүгэр граннарга өссө да кыттар баҕалаахтарын эттилэр. Биһи проекпыт Тимченко пуондун өйөөбүтүнэн киэн туттабыт. Бу көмө наадалаах анал тэриллэри атыылаһан уонна иитээччилэрбитин кыахтарын кэҥэтэр кыаҕы биэрдэ. Бу биһи уһуйааммыт өссө проекторга кыттар былааннардаахпыт. Оҕолор бу кабинекка психологическай уонна педагогическай көмөнү ылаллар, биирдиилээн, бөлөҕүнэн киирэн дьарыктаналлар. Элбэҕи билэн-көрөн бу кылгас кэм иһигэр биллэ сайдыбыттар. Онон иитиигэ, үөрэххэ-билиигэ хааччахтаммакка, кырачааннар эргиччи сайдалларыгар грант төһүү күүс буолла. Нюрган Романова, Иннокентий Кривошапкин, Күнтэн күн, Нам улууһа. Союз мультфильм дьоруойдарын Саха сирин маастардара мууһунан чочуйан оҥороллор. Республикатааҕы бэстибээлгэ 10 хамаанда кыттыар. Кинилэр хас биирдиилэрэ ойуулук дьоруойун оҥоруохтаах, онуоха бэстибээл уратыта үлэлэри сыаналааһыҥҥа. Ол курдук дьүүллүүр сүбэ оҥоһук техникатын таһынан креативнай тутулуун, уобарас суолтатын эмиэ көрүөҕэ. Саха анимацията уонна Россияҕа биллэр анимационнай студия Союз мультфильм кэлин даҕаны доҕордоһуохтара, кэлин даҕаны маннык кэпсэтэ, билсэ туруохтара диэн. Бу Марис Александровиһы кытта кэпсэтэммит сотору кэминэн Тооку оҕо ханаалыгар Умка диэн биһиэттэ бары билэр улааппыт ойулукпут уонна Простоквашино ойулук Тооку оҕо ханаалыгар тахсыаҕа. Бу нэдиэлэ сүрүн түгэннэрин сырдаттыбыт. Өссө элбэх сонуну эһиги НВК онлайн ЯК 24 сайтарга киирэн билсиэххитин сөп. Маны тэҥэ биэриилэри Рутуб, ВК каналларыгар булуоххутун сөп. Дьаҥҥа дьаһахха бэринимэн, үтүө санааннан сирдьиттэнэн, олохтон дуоһуйуҥ, көрсүөххэ диэри.